Halo teman-teman, jumpa lagi bersama saya Dev di channel Bima Sakti Breeder. Oke teman-teman, hari ini saya akan membagikan bedanya mengerami telur dengan induk ayamnya langsung dan mesin tetas, mana yang bagus gitu. Nah, kalau menurut saya teman-teman, induknya mengerami langsung sama mesin tetas itu sama aja teman-teman. Mengapa saya bilang sama? Karena suhunya sama, kelembabannya sama, ya. Itu menurut saya ya. Karena mengapa? Ada beberapa statement dari teman-teman lain yang mengatakan kalau ayam yang ditetasin sama mesin tetas itu kebanyakan lemah di fisiknya teman-teman. Nah, kalau menurut saya sih nggak ada hubungannya teman-teman, karena suhunya juga sama kan, kelembabannya juga sama. Nah, saya juga lihat tuh video-video farm-farm besar di Thailand tuh juga mereka juga pakai mesin tetas yang tapi kapasitas yang gede ya. Nah, kalau saya kebetulan juga ada mesin tetas yang kapasitasnya cuma 60 telur. Mengapa saya pakai yang 60 telur? Karena buat saya mesin tetas ini yang saya pakai ini gunanya hanya untuk induk ayam yang bermasalah lah, seperti contohnya ada tuh satu ayam yang lagi ngeram, tiap sebentar telurnya ditinggalin, main-main di luar terus masuk lagi, tiap sebentar, sehari bisa 5 kali. Nah, itu kan bisa membuat pemanasan telurnya tidak sempurna ya. Nah, yang kedua ada juga babon yang kalau dia habis dari luar tuh mau masuk ke sarang telurnya lagi, injak aja gitu, nggak lihat pecah telurnya. Telur pecah itu kalau kalau udah menyebar ke yang lain, nah itu sudah berkemungkinan besar tidak netas teman-teman. Nah, untuk menghindari itu kita siasatilah dengan memakai mesin tetas supaya telur ini terjaga lah gitu. Tapi nggak semua induk ayam ya teman-teman yang seperti itu. Kebetulan di kandang saya ada 3 ekor lah yang kayak gitu. Maka saya beli mesin tetas yang kapasitas kecil aja, 60 telur. Jadi teman-teman, kalau tuh teman mau pakai mesin tetas ya pakai aja, nggak apa-apa kalau menurut saya. Tidak apa-apa, tidak ada pengaruh ke anak ayam. Oh, nanti anak ayamnya lahirnya fisiknya lemah, mudah gampang sakit. Enggak. Kalau menurut saya enggak. Karena suhunya sama ya. Itu kalau menurut saya. Nah, teman-teman, itu mesin tetas yang saya pakai itu belum saya operasikan karena saya nunggu dulu telurnya sampai 30 atau 40 lah baru saya hidupkan. Nah, saya akan kasih lihat teman-teman ya mesin tetas saya. Ntar ya. Wah, gelap ya. Nah, sini belum saya pasang lampu. Nah, nih. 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 Ini belum saya iniin ya. Belum saya operasikan karena saya nunggu telur yang lain dulu. Ini masih sekitar 15 butir atau berapa butir nih. Nanti udah 40 baru saya ini operasikan. Nah, itu teman-teman mesin tetas saya yang kecil-kecil aja. Oke. Nah, ini kenalin nih chihuahua saya nih. Namanya Piu Piu. Jangan nakal ya. Oke teman-teman, sekian dan terima kasih. Jangan lupa teman-teman ya, like dan subscribe ya channel ini biar channelnya bisa terus berkembang dan saya tambah semangat ngupload videonya. Kita saling berbagi ya teman-teman ya, sesama penghobi. Oke teman-teman, salam sejahtera, terima kasih. Semoga teman-teman selalu sehat dimanapun teman-teman berada.